mi si. Pathian kan biak tik le Pathian kan thangṭhat tikah hin thil hruk hi a biapi ko tiah ka ruah i keimah ka ruah ning ahcun cun cheukhat nih cun Pathian bia an chim tikah le thawngṭha an chim ti hla an sak tikah hin an thil hruk hi cheukhat nih T-shirt in thawngṭha a chimmi pawl kha lung ah an ngaih duh lo. Cun Chin bawngbi te hna in thawngṭha an chim tikah khan a ngaih duh lomi khi tampi an um. Pate Pathian kan thangṭhat le Pathian kan biak tikah hin kan hruk hi kan hruk kan aihmi hi zeitluk in dah a biapi timi te kha. Thil hruk puan aih hi hitin kei ka hmuh ning si. Thilhruk kan thilhruk kan puan aih hi jean a ṭha ṭha lo, t-shirt a ṭha ṭha lo, necktie a ṭha ṭha lo, coat a ṭha ṭha lo ti hi thawngṭha kan va chimh hna nak minung i an nunning cungah ai hngatmi si tiah ka ruah. Tahchunhnak ah, voikhat cu hi uthawng te pawl he an hnu ka zul i pateng ram ah thawngṭha chim i kan rak zulh hna kha Mah khan kei khuate cun ka va kal ve i bawngbi he ka kal. Bawngbi he ka kal i innkhat hnu innkhat khan kan ṭum kan kai i tette kan khang Pathian bia kan chim hei ti ve ko ning law ti i mah cu Kawl pawl lak i thawngṭha kan chim ah a donghnak ah an ka timi cu kannih kan sayapa cu a yaing tuk ti keimah kha Ziangah yaing tuk an ka ti tiah cun bawngbi a kan hruk hnawh tiah an ti. Mah cun Karen lak i thawngṭha va chim i bawng jean cu ceih hlah jean le a vei le vei kha cu ceih hlah bawngbi i hruk hrimhrim kha ani cu luyai hmuh khan rak kan hmuh ki mi upat lo ah khan an kan hmuh. Sinain Laitlang e Karen ram ah bawngbi hruk kha an duh lo ngai te ding law Hakha khan lungzi fenh ning law man nan ka thlak dih lai Facebook ah nan tar dih colh hoi lai. Asiahcun phung ka chim tikah bawngbi ma kai hruk lai lungzi dah kai fenh lai te cun si a phi cu Kawl lak na kal tikah lungzi nai fenh lai bawngbi ai hrukmi lak na kal tikah bawngbi na hruk lai phung na chim lai ti kha phi cu si. Cun jean bawngbi si zongah na umnak na mipi nih khan jean bawngbi kha hi normally an ruah a si ahcun jean bawngbi a phung na chim kha a poinak pakhat hmanh um lo. Amah balte jean bawngbi hruk kha phundang deuh i an ruah a si ahcun jean bawngbi kha hruk piak lo ding kha si hnga. Cucaah cun Bible ca chungah khatiang khatiang Paul nih an thlarau ka tlaih khawh nakhnga ding caah miphun ka phaknak neya deta a laih in ka um ee tiah ti. Asinain cuti kan ti tikah thil ṭhalo an va tuahmi kan cawn hna lai ka ti cu si lo nain lenglei i a chene zoh i um khawhmi thilthuam an si ti kha vun chim ka duhmi si. Atu i ramthumnak ummi Laimi kan nungak pawl, kan nutung pawl hna hi bawngbi rek tete in i hruk i pulpit cungah bia ka cah takmi hna cu Laitlang nan tlun tikah maw mah hi bawngbi rek te hin hla kan sak piak te lai ui ci Lai lei patar pawl nih nuam tuk sual lai ka ti. Ei kanih Lai lei ah cun mate khan bawngbi rek te khan in dir piak hna selaw hi an hla zong nan ngai deuh anmah khan an zoh men hna lai. Sinain ramdang ahcun mah kha lawng te khan si tikah a rek le rek lo le a zeizong kha zoh awk khan an rel hlei hna lo cun an va um cio ko zeihmanh a poi lo mah zong nih khan an ruahnak a thurter hna lai te ka ruat lo cucaah cun zei bawngbi zei thil ti vialte hi zei nih dah ngeih tiah cun kha kan va umpinak hna nih hin a bik cem cu a ngeihmi si ko ti kha pakhatnak ah a pahnihnak tu cu nangmah na hruaimi hna minung an si caah nan i pumh tikah khawt bak nan hruk awk si tiah na cawnpiak peng hna a si si ahcun khawt hruk kha na cawnpiak khawh ko hna lai. Nan biaknak ahcun zeiti paoh khan ra ko na ti si ahcun zeiti paoh khan an ra ko lai. Sinain nihin ni tiangah Laimi kan ruah ning ahcun biakinn kan rat tikah hin kan zan ihnak kha rat hi Pathian upat lo ah kan thil vialte lak i a yin cemi ai dawhmi he biakinn rat hi Pathian upat ah kan ruah caah matining te kha Laimi ca cun a ṭha bik si. Sinain khi thil le hlawn i piain phun a si siah cun khakha a ṭha hoi ti hnga lo ti khan thil um tuning si. A chimmi kha ṭha ko e. Thilpuan kong hi cu Pathian biatak theih le theih lo cung zongah hin ai hnget ve tiah ka ruah i Pathian bia ṭha te theih cio ahcun thilpuan le hruk le hruk lo hi kan buaipi lem theng hnga lo ve. Sinain a biapi bik cu zei lungput in dah zei thil an ai hruk ti kha a biapi bik ko ve. Hi biakinn na rat tikah hin aho ca hmanh ah si lo, cungnung bik Pathian kan bia i Pathian kan biak tikah zei lungput in dah kan biak i zei thil thuam in dah zei nai hruk ah dah Pathian na upatnak na langhter ti kha biapi bik kha si ko i zei lungput in dah zei thil dah nai hruk i zei lungput in dah zei thuam dah nai thomh ti ah khan a biapi bik si ko. Kan nih Laimi nih cun bawi lam kan chuah tikah kan thilpuan ṭha bik kan kan i ken. Cun a sunglawimi ni caan tikah thilpuan ṭha kan i hruk. Cun ka cungnung bik kan Pathian hmai i kan chuah tikah kan thilpuan a ṭhami tete kan i hruk tawnmi hi le ningcang tete kan i hruk tawnmi hi a si. Cucu hlan lio kan pale te zong nih an rak kan cawnpiakmi kha si. Hi kan ngakchiat lio kan theih tawnmi cu kan nu le te nih khin puan mit ngei kan ti kan ni Zokhua peng nih cun mit ngei kan ti i ti puan rangpi si anak tein ai ṭialmi te khi puan rang lamkal kan ni cu puan mit ngei te kan ti ko rua ma kha puan makha te kha an i ei zerh pani ah khan makha kan nu le nih an i ei makhan cu lo popo cu makha hrawn buk ah an chia mate kha an i ei i bawipa kha an rak makha kha ka ruahnak ah cawnpiaktu hmasa hna nih an rak cawnpiakmi hna si lai tiah ka ruah. Tacun Pathian nan biak tikah nan upatnak nan langhter lai ti kha a si lai. Cucu ruahnak ṭha ngai si ko i Bible ah zeidah na hruk lai ti kha um maw? A um lo caah khan ti khan si ṭha lai tiah kan ruah.